Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Джанайты Барис арфӕйы фыстӕджытӕй фӕнысан кодта Мӕскуыйы адӕмон кӕфтыты ансамбльты разамонджыты. Загъта сын бузныг, къорд азты дӕргъы нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты ирон кӕфтыты райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый тыххӕй. Джанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй стыр аргъ кӕны ацы хъуыддагӕн. Кафт ӕмӕ зарды руаджы Цӕгат Ирыстоны тыххӕй базоны фылдӕр адӕм. Разамонджыты схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады кады гӕххӕттытӕй. Уазджытӕ ӕххӕстбарджын минӕварӕн загътой бузныг, се ргом сӕм кӕй раздӕхта, уый тыххӕй. Нӕ йын басусӕг кодтой, фидӕнмӕ сӕм цы пълӕнттӕ ис, уыдон дӕр. Джанайты Барис бахаста хъӕппӕрис фидӕны ӕмбырд ноджы парахатдӕрӕй саразынмӕ. Дзурдзысты дзы мӕскуыйаг фӕзты иумӕйаг куысты тыххӕй. Тынг ӕхсызгон нын у, нӕ куыстӕн нын стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Мах архайӕм ахӕм хуызы адӕмы иудзинадыл. Нӕ фыдӕбон нын кӕй фӕнысан кодтой, уый нын ахсджиаг у. Дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй архайдзыстӕм Цӕгат Ирыстоны культурӕ парахат кӕныныл.